Ja, ich schätze mal, im Bett haben wir nicht, oder? Tee fix. Ja, das bedeutet, ich muss halt wieder. Ja, wo gehen wir hin? Ja, ich muss zurück, hilft nix. Scheiße. Eine Schnellreise hab ich nicht, oder? Das heißt, ich muss immer da durchlaufen. Ja gut. Renn mer zu. Ja, man bringt doch nix, oder? Und da mal Heuschrecken, ja gut. Die gehen ja noch. Zumindest die Kleinen, gell? Die sind ganz so lästig. Ich mach ein paar Hiebe aufs Getriebe. Dann sind sie fort. Wobei, zwei große. Da schaut die Sache gleich anders aus. Jetzt bin ich dann gespannt, wenn ich aufsteig, ob ich noch irgendwas ausbauen kann. Moment, wir müssen da hinten. Ja, das heißt, jetzt fahren wir mal. Wo fahren wir hin? Ja, da ist nichts gegangen. Zum Scum. Und da muss ich warten, ja. Ja gut. Erst einmal zurück ins Tal der Mutanten. Finde den Rover. Ach, die Lebensmittel. Warte mal. Wenn wir grad da sind, fahren wir da um. Also, da sind wir. Da waren wir schon mal. Da hab ich mich doch mit dieser Büffelkröte abgeplagt. Ach, da hinten. Da sind wir doch nicht reingekommen, gell? Oh. Maulwürfe, ja gut. Maulwürfe sind mir lieber als eine Büffelkröte. Ganz ehrlich. Der ist gut, der Große noch. Der mit der schlechten Laune. Scheiße. Diese Brut hat sich vermehrt. Ja, wollt ihr das? So, oder? So, war's mit der Vorstellung. Ja, da kurz einmal durchballern. Un da kumm ich eini. Da kumm ich net eini. Mann. Scheiße. Des Problem hab ich des letzte Mal schun ghabt. Eihauen kann ich net. Wer? Wer kummt do her? Ja, kannt du mir verroten, wie ich do einikumm? Mann, do is ja nix. Do kummt der Negervieh. Ja, un do hinten aa nix. Scheiße. In der Höhle war nix. Da kummen se widder. Nein. Mag net. Un do is, ach so, schun. Mein Gott. Do hinten rundum klettern. Ja, des musst du mol rieche, wo du einikimmst. Grüß Gott. Bin der Bombenleger vom Dienst. So emol. Du Rippe. Geh her do. Do fliegt er. So, jetzt bin ich uff Stufe 37. Do bin ich gspannt. Wer is do? Ah, sie hot's. Ja, ganz gut. Pass uff, was kann ich ausbauen? Geht do was schun, gell? Gott sei Dank. Des heißt jetzt, do rum allerdings nimmer schun. Scheiße. Grad noch do. Eine passive Fähigkeit. Erhöht die Chance auf die Vergiftung von Gegnern durch Stoßen um 25 %. Oder des do. Kritische Treffer. Nemme ma des do. Ich weiß ja net, ob ich des noch voll krieg, ha? Ja, do hätt ma aa noch einiges. Wobei es vernünftig is, bei oam Stil zu bleiben, gell? Ein Räuberhemd, des is gut, der Beuten. Do war doch noch eeni. Do is. Ein Miliz-Soldatenhelm. Der könnt eventuell was bringe, ha? Do schau her. Des könnt was bringe. Zwar net viel, awwer e bissel was. Etwas Leder. Aufheben. Eins von fünf. Und die packt einfach in die Hosentaschen. Geil. Solche Hosentaschen möcht ich aa haben. So, was liegt denn da? Ein Zug. Geil. Und jetzt muss ich das Zeug wieder ausliefern. Wer möcht denn das haben? Ja, pass auf. Lauf ich jetzt mit zurück. Öffnen kann ich's net, oder? Gibt en Schalter? Haben wir net. Den haben sie sich net leisten können. Wo gehen wir denn da? Da hinten. Da komm ich zurück, oder? Scheiße, was liegt denn da? Ja, gammelige Leichen. Lass liegen. Ich möcht grad zum Rover. Die Lebensmittel ausliefern. Da muss ich da mit. Ja, fahren wir mit da. Dann können wir gleich noch Bericht erstatten. Lebensmittel, wer mag denn die haben? Ach so, er da. Here you go. I hope this shipment will be enough for a while. Thank you. Thank you so much. Take this. I know it's not much, but I want you to have it. Was hab ich denn gekriegt? 1000 Erfahrung, mehr net. Und da könnt ich noch, wart einmal. Meine Plünderermaske. Widerstand gegen Unterbrechung plus 4. Und der hat plus 10. War besser, gell? Pass auf, das recyceln. Und die könnt ich noch ausbauen. Pass auf, auf die Schultern. Stufe 3 hab ich net. Herstellen Stufe 2 brauch ich, ach so. Und Pläne brauch ich auch noch dafür. Ja, was weiß denn ich? Da nimm ich mal einmal das da. Widerstand gegen Elektrizität. Widerstand gegen Gift. Was sagt er? Was fehlt denn da? Schlechtes Leder. Scheiße. Schlechtes Leder fehlt. Pass auf, Panzerung. Ausrüsten. Jetzt, wenn ich das recyceln tu, dann krieg ich kein schlechtes Leder. Scheiße. Da krieg ich's, jawohl. Dann kann ich des noch upgraden. Giftschaden. Leckers. Und den Helm, den müsst ich ausrüsten, gell? Moment. Mein Helm. Ja, wie schaut denn der aus? Dreh dich mal. Geht nicht. Ja, gut. Leg das so gemütlich her. Und so laufen wir jetzt zum Scumboy. Damit erkennt er mich bestimmt nimmer. Und jetzt haben wir noch 3 Stunden. Und dann ist die endlich mal fertig mit ihren depperten Nachforschungen. Hi. Zachariah, to what do I owe this privilege? Ja, kennst mich noch? I helped free your brothers. Everybody? Did you save everybody? Yeah, every one of them, safe and sound. My, oh, Zachariah, Zachariah, you are priceless. All the lives you have saved, all the good you've done. Thank you. However, with my thanks, may I also ask another favor? Nein, nicht schon wieder. Mag nimmer. Of course. Our growing nation is still trying to find itself. We can't continue to endorse something that we feel is not true. But at the same time, we have this yearning to look to the past to help explain our creation. And you want me to help with that somehow? I'm not sure. We are undertaking research in attempt to understand the ties that still bind us to the settlers. Ah, and you want relics? Yes, to understand our connection to the past. But not just any relics. I've heard of two particular relics that might enlighten us, that might point to mutation before the turmoil, and that could finally cement our understanding. Not the kind of relics you find in a thief's inventory. No, from what I've heard, one's in Ophir, the other Noctis. All right. I can try to find them for you, but just trust me. More often than not, relics don't give you the answers you hope they will. Finde ein wichtiges Relikt in der Kapelle von Ophir. Ja. Und eins in Noctis. Ja, so ein Zufall, ha? Das heißt, ich muss wieder nach Noctis und nach Ophir. Scheiße. Ja, so werd ich nie fertig. Das bedeutet jetzt, jetzt werden wir mal nach Ophir reisen, oder? Beziehungsweise erstmal nach Noctis. Ich glaub, da ist es ein bisschen einfacher. Ja gut, starte die Motoren. Auf nach Noctis.